Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah kita masih diberikan kesehatan, diberikan taufik hidayah oleh Allah Ta'ala sampai hari ini kita masih bisa hadir untuk menuntut ilmu agama, terutama yaitu kita mempelajari tentang perjalanan hidup atau sirah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh teladan di dalam kehidupan kita. Jadi kita mempelajari kisah Sidin bukan sekadar untuk mendengar kisah, tetapi adalah gasan menjadi contoh teladan, menjadi pelajaran di dalam hidup kita apabila kita hendak mendapatkan ridha Allah, mendapatkan kebahagiaan nang kekal di dunia dan di akhirat. Sudah kita mempelajari kayak apa beratnya perjuangan Rasulullah, kayak apa kesakitan yang dirasakan oleh Rasulullah di dalam perjuangan dakwah. Demikian juga yang dirasakan oleh sahabat-sahabat Nabi. Jadi bukan hanya Nabi, tetapi sahabat-sahabat pun tahu empat. Ini satu pelajaran lisan kita bahwa memang untuk mendapatkan kebahagiaan akhirat itu harus uyuh-uyuh dulu, harus bersakit-sakit. Untuk mendapatkan pangkat yang tinggi di sisi Allah itu kada gampang, perjuangannya berat. Tetapi Allah Ta'ala diantaranya menjanjikan, di antara janji Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala misalnya di dalam surah Alam Nashrah, fa inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Sungguh beserta dengan kesulitan ada kemudahan, dan sungguh beserta dengan kesulitan ada kemudahan. Diulang 2 kali. Disebutkan bahwasanya ini oleh ulama, kesulitan nang di ayat nang terdahulu dengan kesulitan nang disebut di ayat berikutnya itu sama. Sedangkan kemudahan nang disebutkan di ayat pertama dan kemudahan nang disebut di ayat kedua berikutnya itu belain. Artinya di dalam satu kesulitan Allah akan memberikan 2 kemudahan. Kayak itu maksudnya la yaghlibal usra yusrain. Tidak bisa mengalahkan satu kesulitan dengan dua kemudahan. Jadi itu kabar gembira juga bagi kita tuh. Jadi ketika kita dapat satu kesulitan itu ada dua nikmat cagarnya diberi Allah kayak itu. Nah kayak itulah tadi kesakitan Nabi itu, di samping kesulitan yang dirasakan Nabi mendapatkan juga pertolongan daripada Allah. Ada aja nampak aja. Sebagai contoh misalnya di Mekah dan di Taif itu kada ada lagi nang beiman. Artinya orang beiman kada bertambah lagi. Ada nang menyebutkan jumlah orang beiman di tahun duka cita itu 70 atau 71. Hingganya 10 tahun Nabi kita berdakwah, saitulah pakulih di Makkah, ditambah 83 orang yang sedang berada di Habasyah. Saya itu aja, kada ada lagi saikung, kada ada nahakunnya lagi masuk Islam, kada dihirani orang lagi Nabi. Tetapi di saat itu bukan berarti dakwahnya tamandak, kada. Memang secara zahir daripada orang Makkah, orang Taif kada ada lagi yang menerima Nabi kita. Tetapi di saat nang sama, nah Allah Ta'ala itu beri hidayah kepada diantaranya jin. Nah jadi kita ketahui pada pengajian yang lalu bahwa sepulang Nabi kita dari Taif menuju Mekah, itu Nabi kita membaca Al-Quran, itu ada jin yang mendengar beberapa orang, ada namanya bukan 9 orang jin. Dan sesudah Nabi kembali ke Mekah, itu Nabi kita pada satu malam
mengajak Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu an untuk keluar Mekah, keluar daripada kota Mekah. Nabi ketujuh itu jadi keluar ke tempat sunyi, lalu Nabi kita beribadat. Dan disuruh oleh Nabi kita, Abdullah ibnu Mas'ud itu duduk di satu tempat, lalu Nabi berjauh sedikit pada Abdullah ibnu Mas'ud, lalu Nabi sembahyang dan membaca Al-Quran. Dan pada saat itulah Abdullah ibnu Mas'ud melihat. Jadi memang itu diantara keistimewaan sidin dibuka akan Allah. Abdullah ibnu Mas'ud itu melihat lawan jin. Jadi asalnya 9 orang tadi nang masuk Islam, lalu inya kembali ke kaumnya, lalu berdakwah. Itu datang jin itu tadi lagi barataan hendak bertamu lawan Nabi, nang sudah masuk Islam hendak bertamu lagi sekali, nang hanyar hendak melihat lawan Rasulullah. Itu kurang lebih 300 orang jin nang datang. Dan Abdullah ibnu Mas'ud melihat sampai ujar Abdullah ibnu Mas'ud itu Nabi kada kelihatan lagi, dikelilingi oleh jin sampai aku takutan melihat. Artinya kalau Nabi pindah berbahaya lalu berdiri hendak baparak, namanya sudah kelihatan Nabi, sekalinya Nabi memberi isyarat dengan tangan supaya ikan berada aja ada papa kata itu. Dan lalu duduklah kembali Abdullah ibnu Mas'ud memperhatikan dari kejauhan dan tahu sidin bahwa itu adalah jin. Kepalanya kakaya cucut, jangan tahu juga kayak apa kakaya cucut. Ru'usuhum kal abariq, ujar Abdullah ibnu Mas'ud. Genal kah halus kayak cucut lah. Ada cucut genal, ada cucut halus ya. Iwal hasil tadi Abdullah ibnu Mas'ud itu salah satu nang melihat tadi menyaksikan dan mengisahkan sekitar 300 orang. Coba bandingkan tadi jumlah orang manusia berapa di Makkah lawan nang di Habasyah tuh 150-an aja. Sementara dari jin malah nang banyak. Belum lagi nang tadahulu kisah Abu Dzar Al-Ghifari sudah juga kita kisahkan. Nanti itu kembali ke kaumnya Bani Ghifar, itu berhasil mengislamkan seluruh Bani Ghifar, bahkan seluruh Bani Aslam ngaranna. Jadi ada 2 suku. Asalnya Bani Ghifar dulu yang itu keluar pulang, ada suku nang lain didakwahi juga oleh Abu Dzar Al-Ghifari. Nang itu kayaknya datang ke Madinah kayaknya dibawa oleh Sayyidina Abu Dzar. Nah ini Bani Wafar sarumbungan, Bani Aslam sarumbungan, hasil daripada dakwah. Jadi malah di luar Mekah nang berhasil. Termasuk juga salah satu nang kita sudah kita bicarakan juga, yaitu Islamnya Tufail bin Amr Ad-Dawsi dari Yaman. Nah itu walaupun lambat masuknya, tetapi akhirnya kayaknya satu saat itu datang ke Madinah beserta dengan kalau kada salah 80 buah rumah nang sudah masuk Islam. 80 buah rumah itu artinya dengan seluruh keluarganya, 80 kepala keluarga dari suku Daus. Nah salah satunya adalah nang salajur kayaknya tinggal lawan Nabi di Madinah, yaitu Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ngaran sidin Abdurrahman Ad-Dawsi. Nah lalu di antara hiburan yang paling utama kesan Nabi, peristiwa yang sangat terkenal dan sangat besar di dalam sejarah kehidupan Rasulullah, yaitu peristiwa Isra dan Mi'raj. Dan inilah insyaallah nang berikutnya insyaallah kita akan mengisahkan, mempelajari kembali pelajaran Isra wal Mi'raj, karena Isra wal Mi'raj itu adalah salah satu daripada peristiwa yang paling penting di dalam kehidupan Nabi kita. Jadi makanya ulama-ulama dahulu itu kalau meringkasakan telah kehidupan Nabi kita itu nang diulang-ulang saben tahun tuh kisah Isra Mi'rajnya aja ya kalau. Jadi kita nang banyak dibicarakan bila sampai bulan Rajab. Nah itu di mana-mana dibacakan hadis ulang tentang Isra Mi'raj, kemudian mengambil hikmah dari pelajaran itu. Karena memang kalau hendak kita ringkas tadi tuh ringkas kehidupan Nabi atau kita ambil sebahagian aja nang mana garang nang bagus kita ambil pelajaran ya Isra Mi'raj ini. Walaupun nang lebih sempurna lagi kita pelajari secara keseluruhan, lalu secara khusus kita membicarakan tentang Isra wal Mi'raj. Jadi sempurnalah pengetahuan kita tentang kisah Rasulullah. Nah lalu mulai hari ini kita akan mempelajari
walaupun kada tahunnya beberapa minggu nang akan datang malah insyaallah. Isinya Isra wal Mi'raj. Salah satu yang pernah dikisahkan oleh guru kita adalah, dan memang disebutkan di dalam beberapa kitab, bumi lawan langit masing-masing berbangga-bangga, bahaharatan. Jadi bepandiran rupanya antara bumi lawan langit, masing-masing menyebutkan kelebihan-kelebihannya. Ujar bumi, di tempat aku inilah nabi-nabi, tempat aku inilah orang-orang soleh beribadat kepada Allah. Ujar malaikat, di tempat akulah, ujar langit, di tempat akulah malaikat-malaikat. Jauh lebih hebat daripada manusia, jumlahnya jauh lebih banyak. Ujar bumi pulang, di tempat aku ada Ka'bah. Sahuti pulang oleh langit, ujar langit, di tempat aku ada Baitul Ma'mur. Sama aja. Pokoknya apa aja tuh masing-masing tadi menyebutkan kelebihan-kelebihan. Sampai akhirnya ujar bumi, di tempat akulah badiamnya Nabi Muhammad SAW. Di situ sunyi langit. Nah kayak itu kada kawal lagi, siapa nang kawal diandalkan nang menyaingi ini, kada ada lagi. Ini pahibatnya makhluk Allah, Bang, sudah kalah. Ringkasnya langit tuh kalah. Nah diam-diam langit ini tadi banyak sudah mundur tadi, kada ada lagi, minta lawan Allah. Ya Allah, itu makhluk nang paling mulia tadi inya berdiam di bumi, tolong bawa satu mat barang asal inya menjejak ulun supaya ulun pun mendapat kemuliaan juga. Nah ujar kayak itu tuh, dan dikabulkan oleh Allah permintaan langit. Nah itu salah satu asal usul Isra Mi'raj. Walaupun memang hakikatnya sudah Allah menentukan kan. Nah, cuma ini kisah sabab nang diulah Allah. Lalu dipanggil oleh Allah Ta'ala malaikat Jibril. Wahai Jibril, ambil seikung burak di dalam kebun surga, di padang rumput di surga. Banyak di situ burak, ada yang menyebutkan 70.000 jumlah burak. Ambil seikung. Nah lalu bawa ke bumi, gasan membawa Rasulullah. Nah lalu dicariilah oleh malaikat Jibril tadi di padang rumputnya di situ, tempat seluruh burak-burak nang banyak tadi di situ. Nah dilihat saling banyakkan buraknya mana 70.000. Yang mana nang dipilih nih, nang cocok gasan Rasulullah. Nah, rami, ada nang babu-bukahan, ada nang lagi merumput, macam-macam lah burak. Nah lalu terlihat salah satu nang taungut. Nah ini ada burak taungut, ranai duduk. Nah pina pucat, muha pina sedih, kelihatannya nih mandam aja. Ya taungut bang tadi bahasa kita merenung. Nah ajar Jibril ini ada nang malah lain, nang lain gembira, bapak besesahan, begayaan, nggak itu ada nang makanan. Nang saikong ini pina menyorangan. Nah apa ini? Diparakilah oleh malaikat Jibril. Lalu ditakuni, wahai burak, kenapa malaikat lain pada kakawanan tuh? Nah kakawanan ini kan berramian bawa bubukahan macam-macam, bemakanan, bermainan. Ikam seorang kenapa? Aku ini ujar burak, hatinya kada nyaman. Ada pikiran nang mengganggu dan ini sudah lawas. Apa nang ikam pikirkan ujar malaikat Jibril? Ujar burak, sejak aku diciptakan dah, aku melihat di mana-mana pintu gerbang di surga itu ada tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalu aku tahu kalau nang kada ada Tuhan lain daripada Allah, memang dialah menciptakan kita, menciptakan alam semesta. Inilah satu-satunya Tuhan. Cuma ini nang betatai ngarannya ini nang ngaran Muhammad Rasulullah. Siapa ini? Orang ini demikian mulia sampai ngarannya ditatayakan lawan ngaran Allah. Dan ditulis di mana-mana di pintu-pintu surga kayak itu.
Lalu sejak itu aku sudah mengagumi lawan orang itu, dan makin lawas kekaguman itu makin bertambah sampai kepada cinta nang luar biasa, sehingga aku makan kada nyaman lagi, bagaya baka kawanan kada reme lagi, hingga kagenangan lawan orang itu. Lalu hendak benar melihat orangnya, hendak benar betamuan. Jadi pas sudah iya betamuan kita. Aku tadi bingung memilih siapa nang di bawah. Nah, pada saat ini aku sudah tahu Ikam lah nang paling pantas. Nah itu tak. Napa pelajarannya tak? Bilanya orang cinta itu cagar betamuan aja kayaknya tak. Jadi itulah awal-awal bajudo nih. Awal-awal bajudo antara burak lawan Rasulullah. Karena memang sudah ada secara batin tentunya sudah tertarik lawan Rasulullah. Lalu terbukalah jalan. Langsung dipilih oleh malaikat Jibril. Nah, Jibril pas aku dapat tugas ini hendak mencari seikung burak, gasan kendaraannya, gasan tunggangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam perjalanan yang disiapkan oleh Allah, perjalanan ngarannya Isra Mi'raj. Di dalam satu riwayat yang lain, malaikat Jibril itu datang malam hari. Itu bukan malam 27 Rajab. Tetapi sebenarnya pertama kali malaikat Jibril itu datang tanggal turun malam 25 Rajab. Lah? Jadi 25. Tetapi pada malam 25 itu Nabi kebetulan memang sedang berbaring di Hijri Ismail beserta dengan 2 orang. Tetapi malaikat Jibril kada kawa membedakan nang mana nang Rasulullah. Jadi berarti 3 itu mirip kayak Rasulullah. Sampai bebulik pulang Jibril kada jadi. Padahal pinandu bener sudah, padahal apa udah ranjak bertamu, cuma malam itu kada pinandu. Lalu ya Allah, napa maka ikam bebulik wahai Jibril jar Allah taala. Ulun kada pinandu. Ya kayaknya di pinandu ikam sudah patuh aja sudah. Cangangi bojo-bojo. Tahu benar sudah nang nabi lawan nang lain dah. Jadi malam 26 kembali turun. Ya tuh kada pinandu pulang. Mirip Nabi beserta dengan Sayyidina Hamzah memarina Sayyidina bin Abdul Muttalib lawan Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib nang sudah waktu itu bulik dari Habasyah. Bulik pulang malam kedua. Belapor pulang lawan Allah, ya Allah ulun kada kawa lagi membedakan. Mirip benar barataan nang mana nang asli dah tahu lagi. Ujar Allah, pilihlah nang panangahan. Karena nang terbaik itu anaknya di tengah. Dan itulah nang terjadi kayaknya malam ketiga, malam 27 Rajab dipilih nang panangahan walaupun mirip. Kenapa malah sampai mirip kayak itu tadi? Karena nang di kiri kanan Nabi itu karena cahaya daripada nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lalu nah itu ngarannya tuh berkat orang beparak lawan Nabi, cahaya Nabi itu meliputi seluruh orang nang betatai lawan Nabi di kiri kanan Nabi tadi. Dan sampai seakan-akan tadi kayak lawan Nabi tadi atau kapaparakan itu sampai orang kada pinandu lagi. Itu satu pelajaran juga lawan kita bilang untuk supaya kita beparak memilih kawan, beparak lawan orang-orang saleh supaya dapat juga nur berkat daripada orang-orang saleh itu. Jangan sampai kita ini salah memilih kawan. Kan nang penyesalan kena di hari kiamat tah. Ada di antaranya di dalam Al-Qur'an itu disuruh yauma ya'addu dzalimu 'ala yadayhi. Hari kiamat itu karena hari menggigit oleh orang-orang zalim akan kedua tangannya. Nah, menggigit tangan itu perumpamaan daripada penyesalan yang luar biasa. Menyesal. Yaqulu ya laitani takhaztu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Dan di antara perkataannya tuh penyesalannya tuh kenapa? Ya laitani lam attakhidh ya wailata lam attakhidh fulanan khalila.
Ya laitani takhaztu ma'ar rasuli sabila. Seandainya aku bahari kada bakawan sipulan itu nah. Kenapa maka aku memilih bakawan itu bahari, gara-gara takawan itulah aku kayak ini. Ya laitani takhaztu ma'ar rasuli sabila, jaka aku bahari bakawan lawan Rasulullah. Untung aku melihat orang-orang nang beparak lawan Nabi mendapatkan keuntungan mulai di dunia sudah untung sampai ke akhirat. Seorang memilih. Itu ayat itu turun, asbabun nuzulnya aja cuma berlaku gasan pelajaran kita berataan. Kisah nang sudah kita sebutkan dahulu yaitu kisah Uqbah. Kisah Uqbah bin Abi Mu'aid nang lebih memilih kawannya Ubay bin Khalaf. Nah, ada kan nang Nabi nang inya aroh ya kalau lah lalu Nabi kada hakun makan kecuali ikam baca 2 kalimat syahadat dahulu jar Nabi gitu, lalu asal Nabi hakun makan walaupun kada dari dalam hati. Cuma tuh awal-awal sudah lalu mengucap 2 kalimat syahadat lalu Nabi hakun makan, lalu tersebar berita itu bahwa Uqbah bin Abi Mu'aid sudah masuk Islam, lalu datanglah kawan akrabnya nang bangaran Ubay bin Khalaf. Ujar Ubay, ikam pilih anak bakawan aku aja. Anak bakawan Muhammad lawan Muhammad aja kayak tak. Nah lalu bingung asalnya nih nang mana ini bukan tokoh-tokoh Quraisy, bila bakawan lawan ini berarti takawan lawan seluruh tokoh Quraisy. Sementara bila bakawan lawan Nabi, cuma kekawanan Nabi itu kebanyakan adalah para budak-budak nang merdeka, orang-orang fakir miskin. Itu nang menjadi mempengaruhi pikirannya itu nang akhirnya inya memilih aku bakawan lawan ikam aja. Aku kada masuk Islam, aku tak paksa benar aja mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu ujar Ubay, aman hendak ikam membuktikan bahwa ikam bujur kada masuk Islam, datangi Nabi Muhammad. Lalu dicela di hadapannya dan ludahi semuanya. Sampai hakun mencela Nabi, anta kadzab, anta sahir, lalu meludah kamuhan Nabi. Bahkan akhirnya inya nang hakun maandaki Nabi napa paparutan unta di belakang Nabi waktu sembahyang. Dan ayat ini turun asbabun nuzulnya kepada napa tadi Uqbah bin Abi Mu'aid dan nang disebut fulanan khalila di situ asalnya adalah Ubay bin Khalaf. Hari kiamat kaina ujar Allah taala jangan belak-belakan ngarannya tah. Cuma di situ disebut zalim aja. Yauma ya'addu zalimu. Pada hari kiamat kaina orang nang zalim yaitu Uqbah bin Abi Mu'aid akan menggigit jarinya sambil berkata, kenapa maka dahulu aku kada memilih bakawan Rasulullah, kenapa dahulu aku maka memilih bakawan lawan Ubay bin Khalaf. Akhirnya neraka. Ini pelajaran lawan kita dibanding untungnya Sayyidina Hamzah bin Abi Thalib menjadi pemimpin para syuhada. Yalah pemimpin para syuhada. Ujar Nabi kita karena orang-orang nang mati syahid di padang mahsyar itu komandannya Hamzah bin Abi Thalib. Lawan siapa saikungnya tadi? Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Itu digantikan Allah kedua tangannya nang terpotong, tangannya terpotong itu di waktu peperangan kana tah di perang Mu'tah tah. Tangannya tangan kanan memegang bendera, ditatak kurang tangannya pagat, disambut benderanya nang gugur tadi lawan tangan kiri. Tatak kurang pulang, pagat pulang tangan kiri, dikapit lawan sisa tangan dikapit. Nang akhirnya dibunuh orang kepalanya. Lalu mati. Langsung malaikat datang, digantikan oleh Allah dengan sayap. Digantikan oleh Allah dengan halar, tangannya nang pagat digantikan lawan halar. Langsung tarabangnya kada mati, paliat orang bener mati. Di padang Allah di Quran bang, la tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillah amwata bal ahya. Langsung malaikat membawa ke surga inda rabbihim yurzaqun. Ini Nabi mengisahkan, Nabi di Madinah ada 4 perang Mu'tah itu Nabi mengisahkan. Nah, ujar Nabi kita, apa ngaran? Insyaallah kayaknya sampai itu kisah itu. Jauh bang lagi nih. Menulun kisahkan kayaknya kada menarik lagi kisahnya bila sampai ke situ atau perang Mu'tah. Kayaknya tuh berhijrah di akhir di tahun ke-10 ke atas daripada hijrah Nabi. Ini tadi kita masih kisah surah Mi'raj lah. Lalu diangkatlah Nabi kita dengan perlahan tanpa diketahui, tanpa dirasa oleh 2 orang nang
berada di samping kiri kanan Nabi, yaitu paman dan sepupu Nabi. Dan malaikat Jibril dikawani oleh dua orang malaikat, yaitu dalam satu riwayat itu yang pertama Mikail, kemudian yang kedua itu ada yang menyebutkan Israfil. Lalu dibawa fahtamaluhu hatta ja'u bihi Zamzam. Lalu dibawa ke pinggir sumur Zamzam. Ini namanya hendak menjaga kitabnya bisa Allah karena minggu-minggu yang akan datang dibawa ngarannya kitab Imam Dardir. Itu biasalah sudah pegangan ulama-ulama kita kalau membaca hadis Mi'raj. Kisah Isra Mi'raj karangan Syekh Ahmad Ad-Dardir. Lalu dibawa ke pinggir sumur Zamzam. Lalu dirabahkan, ditilantangakan Nabi kita di situ. Nabi kita berdiam aja. Ranai aja Nabi tahu kong sudah. Karena ini sebenarnya bukan pengalaman pertama Nabi dibelah dada. Nah, Nabi kita sudah pernah nang jelas nang kita sebutkan itu, yaitu Nabi kita dibelah dada ketika masih umur 2 tahun lebih sedikit, atau ya antara 2 sampai 4 tahun, ketika masih berada di tempat Halimatus Sa'diyah di kampung Bani Sa'ad. Kampung Bani Sa'ad itu di Subalah Hudaybiyah sedikit. Ya, biasa mau ambil miqat di Hudaybiyah tuh, betarus lagi sedikit tuh kampung Bani Sa'ad. Bahkan ada lagi riwayat bahwa Nabi kita itu pernah juga dibelah dada itu ketika umur 10 tahun. Kemudian pernah ada yang menyebutkan lagi ketika sebelum diangkat menjadi Nabi di Gua Hira, Nabi kita dibelah dada juga, jadi beberapa kali. Lalu nang ini pulang, jadi Nabi sudah terbiasa aja dibelah dada. Lalu dikeluarkan jantung Nabi, lalu dibasuh dengan banyu Zamzam tadi. Lalu diisi ujar Nabi, diisi dengan apa? Dengan hikmah dan iman. Diisi dengan hikmah dan iman. Hikmah itu apa? Ilmu. Diisi dengan ilmu lawan iman. Pelajarannya gesan kita juga tah kadonong bebelah dada persis kayak itu pangkada tah, artinya nang utama tuh membarasihi hati kita ini daripada hal-hal nang salah, akidah nang sasat dibuangi, ya Allah, akhlak nang kada baik dibuangi, diganti dengan ilmu lawan iman, diganti dengan ilmu agama diisi, lalu diisi dengan iman. Nah, pagarang nang ngaran ilmu agama ya nang sedang kita tuntut ini nang terutama tauhid, lalu fikih, lalu tasawuf. Nah, ada iman itu adalah percaya dengan apa-apa nang kada dilihat oleh mata. Nah, itu nang lebih penting, bahwa nang dilihat ini sekadarnya aja, nang utamanya nang kada dilihat. Itu nang lebih penting kita perhatikan. Ini bedanya orang beriman lawan orang kada beriman dah. Nang kada dilihat itu lebih diutamakan daripada nang dilihat, bahkan nang dilihat nih kisah-kisahan bener aja, nang ianya nang kada dilihat. Itu tanda orang beriman tuh. Jadi ini nang penting. Nah, Pak, misal kayak itu nah. Bahwa di antara nang kada dilihat dah ada raqib dan atid, misalnya malaikat di kiri kanan kita, itu lebih penting kita perhatikan daripada manusia. Kan manusia ini kadang-kadang kita berhati-hati bepandir kalau pindah sarik ini aja kita. Lalu kayak apa? Kahapon bakar rambut bahana kita, atau nang menyenangkan inya walau kita menyambati orangnya tahun sarik lawan si ano, lalu kayak apa supaya senangnya kita sambati musuhnya, si ano tuh kalau baik yang bujur tuh jangan dikawani, itu akur benar enak. Itu kan jangan sampai itu nang penting rakib atid nih mencatat nang ini baik, nang ini gibah, nang ini dusta dan sebagainya. Jadi kada penting manusia ini kada penting, nang penting nang kada kelihatan nih. Nah, itu misalnya dah. Kayak itulah juga karena kita jagar bertamu Israel, kita jagar masuk ke dalam kubur, kita jagar bertamu mungkar nakir dan sebagainya. Bahkan di akhir kena ada padang mahsyar, ada timbangan, ada catatan. Ini kada nang dilihatnya, tetapi itu nang lebih penting. Jadi kalau nang melihat manusia ini kada ada masalah, kada penting gitu tadi. Jadi kalau kita beribadat misalnya, beribadat sekecil apapun,
Itu walau orang kada denang malihatnya ada apa-apa, kada penting dilihat orang, dipuji orang, diketahui orang, nang penting Allah Ta'ala melihat dan akan membalas kena di akhirat. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan kita tahu bahwa akhirat itu lebih baik daripada dunia. Dunia ini kada ada artinya. Anda kada kelihatan aja sehingga kita kada tertarik lagi lawan dunia ini karena tahu akhirat itu jauh lebih baik. Rumah ku kurang lebih aja, rumah di dunia ini ku kurang lebih aja, asal kawa guring. Nang penting rumah di dalam kubur, nang penting rumah di surga. Daripada di sini orang kurang iman tadi dah, inya tapi kirakan kayak apa supaya rumah bagus, kayak apa supaya rumah nyaman. Kada tapi kirakan kubur kayak apa. Kubur itu bagi orang nang beriman itu sejauh-jauh mata memandang. Kan kayak apa genalnya itu nang penting, amun nang di sini tadi cuma ya tanahnya 10 kali 12 meter. Rumahnya 6 kali 6 meter. Ngarnya RSS TP 36. Barang aja kada apa-apa. Daripada kita nang penting di situ rumahnya apa tanahnya aja sejauh-jauh mata memandang. Rumah orang di surga, tahulah. Apabila seseorang masuk ke surga, maka inya melihat rumahnya itu mahapal rumahnya aja mengatakan di sini kamar, di sini di sini di sini itu hanya tuntung mahapal menjalani 1000 tahun. Hanyar kena menikmati tuh ini kayak kita juga hanyar nuka rumah atau hanyar pindah rumah kan jalan-jalan dahulu, melihat-lihat dulu maminan duit mengatakan 1000 tahun hanyar tuntung. Imbah tuntung 1000 tahun hanyar duduk di istirahat hanyar di mana? Oh kita istirahat, kita dudukan di sini kamar tamu, atau kita duduk di sini ini kamar santai katanya. Hanyar lawasnya 1000 tahunnya, nya kada ada artinya 1000 tahun di akhirat karena kekal bang, kekal salamnya jadi 1000 tahun itu tidak ada artinya. Dan itu nang penting tuh daripada kita di sini habis waktu kita misalnya gesan becari harta nang banyak supaya beisian rumah nang bagus cager mati juga. Tuntung boleh rumah nang baik kamarnya guna 10 kali 10 kamarnya. Misal Pak. Lengkap fasilitasnya. Ada kisah kayak itu tuh orang kamar 10 kali 10 nih aja. Pokoknya lengkap di dalam kamar, kulkas ada, TV ada, sampai meja makan ada, mesin cuci ada. Ranjang di mana jurang ranjang tak keluar aja. Bayi tuntung mate nang laki babine pulang. Jadi punya orang tadi napa percaya lawan iman iman wabil akhirati hum yuqinun, ditekanakan kita masalah akhirat itu yakin. Yakin itu adalah kekuatan daripada iman. Makanya kayaknya selain daripada itu nang pertama aja pamulaan benar diisi itu di dalam dada Nabi tadi ilmu lawan iman. Kemudian kayaknya dihibaki ulang dengan hilm dan ilmu dan yakin dan Islam. Hikmah itu nang halus-halus daripada ilmu. Adapun ilman nang kedua itu adalah secara umum. Nang diisi jadi amunnya jumlahnya nang diisi kada ada Nabi tadi pertama hikmah, kemudian nang kedua iman, nang ketiga hilm. Hilm itu penting berarti tah yaitu kada penyarikan. Hilm kawa mengontrol emosi. Tenang kayak apa jahatnya orang kafir Quraisy dah, kayak apa jahatnya orang Taif lawan Nabi kita, tahan Nabi kita kada sarik sampai diuji dengan apa? Datang malaikat penguasa gunung nih, malakul akhsyabain ngaranna tah. Imbah Nabi berdoa, ada kalau kisah Nabi berdoa nang di kabun Utbah Ibnu Rabi'ah nang adas masuk Islam dah. Itu Nabi kita berdoa, di situ Jibril datang. Nah, Jibril datang beserta seorang malaikat nang hanyar bertamu lawan Nabi, lalu diperkenalkan ujar Jibril ini ngarannya malakul akhsyabain, malaikat penguasa 2 gunung.
Nah, pertama satu gunung nang berada di Mekah dan gunung nang kedua berada di Taif. Ini menunggu perintah ikam untuk menghancur kota Mekah dan menghancur kota Taif. Nang mana nang disuruh? Kada aja Nabi biarkan aja Makkah kada usah dihancur, Taif kada usah dihancur. Walau mereka kada ada nang berimannya lagi, tetapi aku berharap mudah-mudahan dari sulbi mereka akan lahir kena orang-orang nang beriman. Bahasa kita amennya kada beriman, abahnya anaknya barang, kada beriman anaknya cucunya barang kena. Tetapi itu tuh tahannya Nabi tuh kada menyari. Itu hilm ngaranna tuh hilm. Itu salah satu nang penting juga. Apalagi kita ini tugas kita tadi kan babawaan dakwah. Amun kada ada baisian hilim sulit. Tuan guru penyarikan. Kada bapak kuleh murid, ada bapak kuleh. Bukahan orang. Kayak itulah juga kita di rumah tangga aja tuh, kakare sarik aja lalu urang anak bapak kaya apa? Kakare disariki aja. Jadi amun kada baisian hilim ini penting benar kata tah. Ujar Allah, "Fabima rahmatim minallah lintalahum walau kunta fawwan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik." Karena ikam ini rahmat Allah saikungan, maka engkau bisa lemah lembut walau kepada orang kafir, walau kepada orang nang menyakiti, apalagi kepada orang Islam. Jakanya ikam ini kasar dan keras hati, niscaya mereka akan lari menjauh daripada engkau. Jadi itu salah satu kunci kesuksesan Nabi di dalam berdakwah, karena itu adalah sifat kada panyarikan sidin, kasih sayang, lemah lembut. Dan kayak itulah juga orang terdekat apabila kasih sayang, insya Allah karena satu saat berhasil. Ada mau menyariki kata-kata, kada mau kasar lawan orang. Walaupun banyak aja nang salah tuh banyak, dan cuma biasa aja lah mencari kata-kata dipilih nang lemah lembut aja, dan orang kada tersinggung. Kemudian jadi di hilm tadi, kemudian ilmu, kemudian yakin, kemudian Islam. Jadi 6 macam lah nang diisi ini. Hikmah, iman, hilm, ilmu, yakin, Islam. Nah, 6 macam di situ. Itu pelajaran aja gesan kita nang 6 nih penting, nang 6 nih penting gesan kita nih juga nih. Dicari, dituntut. Iman itu kawannya lawan yakin. Iman bakawan lawan yakin. Hikmah bakawan lawan ilmu. Ya kalau lah. Dan kemudian lawan Islam ya juga tak. Itu kenapa tadi saya penting hilim tadi itu penting hilim di dalam dakwah. Membawai kadang-kadang boleh putus asa tadi telah kada boleh sekali 2 kali. Aku munyak ya 3 kali sudah manu sarike nan itu belum hilim lagi. Sekali 2 kali 3 kali terus saja. Orang bahari lah ada contoh nang terkena ini salah satunya lah, salah satu nang dipisahkan lah Sayyidina Ali Zainal Abidin misalnya telah Ali Zainal Abidin cucu buyut daripada Rasulullah dah. Itu pernah ada orang Yahudi nang bertamu lawan sidin gitu nah. Puga pertama bujur kaya ikam nang pangaran Ali Zainal Abidin inggih aja ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin. Menurut aku aja ikam ini lain Zainal Abidin. Karena arti Zainal Abidin itu perhiasan agama. Ngaran Sayyidina Ali bin Husain, tapi digelari orang Zainal Abidin perhiasan agama karena memang jakano agama Islam itu nampak keindahannya di awak sidin itu karena sidin nang mengamalkan bujur sambahyangnya saben malam 1000 rakaat. Jadi ujar perhiasan orang-orang nang beribadat, kebanggaan orang nang ahli ibadat ya Zainal Abidin. Ujar si Yahudi tadi anta Syainul Abidin. Ikam ini adalah lalawanan perhiasan apa? Nang syain itu artinya cacat atau celah atau aib. Nah, aibnya orang-orang nang beribadat. Dia sambati macam-macam nang kada baik. Badiam aja sih dan kada ada sarik-sarik. Kan kayak itu tadi tuh tahan diuji orang kata. Sampai akhirnya betakon wahai saudaraku, ikam ini mesti kita kada biasa bertamu lagi puga bertamu. Aku kada biasa menyakiti ikam kada biasa menyakiti aku. Sekali bertamu ikam kayak ini mesti ada sebabnya. Padahal kan nyaman aku kalau kawa menolong. Ya dah. Kalau aku kawa menolong
takajud orang ini tadi sekalinya kada sarik-sarik lalu menangis, tahu-tahu menangis. Orang ini kenapa maka menangis? Artinya aku sabujurannya suruh orang, aku ini orang susah, ujar ikam hendaklah duit. Nah ajar ku hendak amun ikam hendak duit, usahakan supaya itu nasarik. Bilanya sarik kena ikam ku bari duit 1000 dirham. Banyak tuh jago kita 1 juta. Undang 1 juta. Akun iya tadi berusaha mah mencela macam-macam memancing-mancing sekalinya kada sarik. Jadi ulun minta maaf benarnya ulun kada ada maksud jahat lawan pian, ulun hendak mencari duit tuh sebenarnya mamalar upah. Ujarnya ada nama Yahudi, ada nama madahkan Arabi, itulah orang Badawi itulah. Ujar Sayyidina Ali Zainal Abidin, jakanya ikam bepada tadata. Kada ngalih ikam kada panat muntung ikam menyembati aku. Ambilakan 1000 dirham. Jurungi lawan kawan kita ini kasihan. Makinnya nang sudah menangis terdahulu dijurungi pulang. Ikam kada usah ambil upah menyembati aku bangali-ngali. Nah, ya nang minta lajari 2 kalimat syahadat lalu masuk Islam. Itu contoh ke orang hilim loh itu tadi. Macam-macam orang hendak memancing-mancing emosinya atau kada mau tak pancing. Karena bangali-ngali juga sarik tadi kada ada manfaatnya. Nah lalu ditutup di ICE tadi, lalu dibulikakan, ditutup jantungnya dibalah, ada darah nang hirang di situ, dikeluarkan ada halus syaitan mingka aja. Inilah tempat syaitan, lalu dibuangi sehingga kada kawal lagi syaitan masuk ke dalam dada Nabi. Lalu di ICE tadi lawan nang 6 macam tadi, lalu ditutup, lalu dimasukkan pulang jantungnya ke dalam dada Nabi, lalu ditutuplah dada Nabi pulang, langsung waras. Mulai di sini nah di bawah bulu nah sampai ke parak ari-ari panjang beneran balahannya, lalu dimasukkan lalu ditutup pulang. Lalu keluar dari Masjidil Haram dibawa sekalinya apa? Sebelum itu lalu disatempel di belakang Nabi kita. Nah satempel di belakang Nabi kita dengan nang disebut khatamun nubuwah, stempel kenabian. Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Itu tulisannya Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Di belakang antara 2 bahu Nabi kita, di belakang antara 2 bahu Nabi kita, bepintangan lawan jantung Nabi kita. Artinya di sini jantung sebelah kiri, tetambusannya di sinilah. Itu andaknya nangaran khatamun nubuwah. Dan banyak sahabat-sahabat nang melihat itu ketika Nabi kada berbaju. Salah satunya itulah nang terkenal itu karena kisah Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi itu mencari itu seorang dari Persia, dari Iran. Persia itu Iran. Termasuk penyembah api. Orang Iran itu menyembah api. Majusi ngaran agamanya. Dan salah satunya tadi adalah Salman Al-Farisi. Nang pada satu waktu Salman Al-Farisi itu kayaknya mendengar melihat orang-orang lagi beribadah lain caranya, lalu tertarik, lalu mendengar di situ. Sekalinya itu agama Nasrani, lalu masuk agama Nasrani. Nah kayak itu perjalanan sampai akhirnya bertemu lawan Nabi. Nah itu diantaranya karena tulah ini berpindah dari satu pendeta kepada pendeta, itu kayaknya kisahnya akan datang. Nah akhirnya salah satu mendapat berita artinya kayaknya akan datang seorang nabi, ciri-cirinya kayak ini. Salah satunya di belakangnya ada khatamun nubuwah. Itulah yang dinanti-nanti itu oleh Salman Al-Farisi di Madinah, sampai akhirnya Nabi tabuka salindang sidin kada bebaju, betutup salindang, pas ada tapacol langsung melihat, langsung mengucap 2 kalimat syahadat Salman Al-Farisi. Itu salah satu nang melihat tulisan di belakang Nabi tadi, Salman Al-Farisi.
Nah lalu kemudian keluar daripada Masjidil Haram, sekalinya sudah ada di situ mahadang burak. Nah burak nang tadi kisah. Walaupun burak ini aja loncat-loncat, beberapa melihat Nabi itu loncat-loncat burak karena kadang nang ranai itu kada begagah sampai ditagur oleh malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril, ala tastahiya burak, fama rakibaka ahadun akramu min hadzal rajul. Ujar malaikat Jibril, kada supan kai kamu hai burak. Nah ini nang hendak manunggang ikam ini samulia-mulia makhluk. Hanyar ranai burak sampai tapaluh ujar supan burak pulang teman-teman loncat-loncat tadinya ujar tah kasupaan kesenangan hati itu kada kawa lagi mengontrol awak kayak itu tah banyak ditagur tadi hanyar sadar lalu supan fastahya hatta fadda arakan maka malulah burak sehingga bercucuran paluh supan hanyar ranai. Nah hanyar Nabi kita naik lalu berangkatlah burak antara bang burak sebenarnya berjalan aja kayak itu cuma dibantu oleh kedua sayap. Nah jadi gambaran burak lah Nabi kita menyebutkan burak itu fauqal himar dunal bagal, lebih tinggi daripada keledai, lebih rendah daripada bagal. Artinya sasalah antara keledai himar lawan bagal. Nah himar kada biasa melihat, bagal makinnya. Jadi kayak apa aja bagal kada tahu, himar kada tahu. Nah inilah ngalihnya orang kita nih. Ada Nabi mengisahkan lawan orang Arab jadi tahu mendengaran. Nah jadi kayak ini dulu nih lah supaya kuda biasanya kalau melihat kuda biasanya melihat gambarnya aja. Nah ya itu gambarnya kabarang. Nanti kita kada ada juga kuda itu tinggi, adapun himar itu rendah, jauh lebih rendah daripada kuda. Lalu kuda apabila kawin lawan himarnya, kuda ini bebarang aja ilahnya sudah hendak kada tahu keledai di anaknya juga. Lalu karena himar ini baranakan anaknya itu sasala antara kuda lawan keledai tadi taganal pada umanya karena abahnya kuda ngarannya bakal. Jadi bakal itu surate, artinya kisar perkawinan antara kuda lawan keledai atau himar tadata. Jadi sasalah. Nah sekarang burak itu sasalah ulang antara bagal lawan himar, tahalus pada bagal taganal pada himar. Bayang akan aja tah. Rupanya persis kada ada disebutakan Nabi kecuali pipinya aja Nabi balain pada pipi kuda, balain pada pipi keledai, balain pada pipi bagal, tetapi lebih mirip kayak pipi manusia. Nah kayak apa pulang kada tahu juga pulang, cuma pipinya aja nang dikisahkan Nabi. Kemudian di paha belakangnya, di kedua paha belakangnya itu ada sayap. Jadi balain juga pulang pada burung. Kalau burung kan tangannya nang jadi halar ta. Ada ini kan ini di paha belakangnya ada halar. Kedua halarnya itu tujuannya untuk memperkuat jalan. Jadi bukan terabang persis kada, jadi buka juga. Kemudian di antara keistimewaannya burak itu tangannya atau batis muka, batis belakang itu kada tetap, bisa berpanjang, bisa berhendap. Maksudnya kayak itu, apabila jalan rata itu sama aja muka belakang panjangnya, tetapi ketika misalnya naik gunung, maka kan nang muka naik itu nang belakang berpanjang sehingga awaknya tetap rata. Apabila turun gunung itu nang mukanya nang berpanjang, belakangnya tetap aja sehingga tetap rata, sehingga Nabi kita itu ranai terus di atas. Tapi karena sudah datar belang, normal belang batisnya. Ini kada kawa diturutin. Itu keistimewaan burak. Kemudian satu lagi, inya meletakkan batisnya itu, batis mukanya itu di mana matanya sampai memandang. Nah, itu nang luar biasa anunya.
Jauhnya untuk kamana matanya sampai ke situlah, tahu-tahu betisnya sudah sampai ke situ. Itu menunjukkan kecepatan perjalanan burak tadi. Nah, inilah nang menjadi kendaraan Nabi. Dan disebutkan bahwa nabi-nabi nang dahulu pun disediakan Allah juga burak. Karena burak tadi banyak apabila hendak melaksanakan ibadah haji. Jadi seluruh nabi-nabi nang bahari mulai Nabi Adam itu berhaji ke Mekah. Karena kan Ka'bah itu pemulaan diulah oleh Nabi Adam alaihissalam. Cuma hancur, hilang ketika banjir Nabi Nuh kayak itulah, lalu dibangun kembali oleh Nabi Ibrahim. Dan cuma sesudah Nabi Ibrahim salah, Nabi Ibrahim lawan Nabi kita itu ribuan Nabi. Antara Nabi Ibrahim lawan Nabi kita itu ribuan Nabi. Artinya lebih 1000. Dan berataan itu berhaji. Dan bila ini berhaji tadi dari negeri manapun nabi-nabi itu ke Makkah disediakan burak. Jadi kendaraan nabi-nabi sebelum nabi kita. Nabi kita aja ketika melihat burak tanah ya ke bahasa kita tuh mandam gitu, mandam itu apa? Taungat gitu lah, anak ranai nabi kita kata nah, bukan lalu kan Jibril bertanya kan apa ya, maka tadiam kita melihat burak, aku jar nabi kita nih cagar betunggangan nang kayak ini nah, umatku kayak apa? Itu nabi kita tuh di saat-saat napa aja tuh hingga keingatan lawan umat, itu keistimewaan nabi kita tuh kasih sayangnya lawan umat tuh termasuk lawan kita. Artinya aku nih cagar dapat jaka kita tuh kendaraan mewah. Luar biasa, kada ada lagi pesawat nang kayak apa aja lajunya kada kawa menyamai burak. Lalu masih keingatan lawan Nabi. Nah, lalu dibacakanlah oleh malaikat Jibril pada saat itu, yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda. Ujar malaikat Jibril, kaina hari kiamat keluar dari kubur itu menuju padang mahsyar itu asal takwa aja umat ikam disediakan burak saikung saurang. Nah, jadi marasani jika cagarnya bawa burak cuma syaratnya yauma nahsyurul muttaqin, takwa makalahan. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Adapun orang nang kada takwa, orang nang mujrimin, orang nang gawiannya maksiat aja apalagi kafir, itu nang disediakan bukan burak tetapi rantai dan belenggu 3 buting dibatis diraitakan, keduanya dibelenggu dirantai. Tangan keduanya dirantai, 2 sudah digulu sabuteng. Lalu nang 3 ini ditarik oleh malaikat, muhanya nang ke tanah sampai ke padang mahsyar. Itu jadi antara 2 macam itu aja tah. Yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Antara 2 macam itu aja lagi pilihan kita tuh, hendak burak kah, takwa, hendak rantai kah. Kada usah takwa. Nah, lalu naiklah Nabi kita. Parak saja mendalah. Belum naik aja lagi ke burak nah. Ada tuan guru tak salah berkisah. Ujar tuan gurunya terlalu semangat nah. Burak itu apabila naik gunung batis mukanya berpanjang. Ujar kayak salah tak? Berenang bujur batis belakang. Bila yang turun gunung batis belakangnya berpanjang, ujar kayak itu. Jadi ada nang interupsi guru-guru aja. Amun nang kayak itu pada tajungkang Nabi aja kayak. Cuma gurunya sudah talanjur-lanjurnya gurunya pengarasan. Ujar gurunya, itulah gunanya Jibril lawan Mikael tuh gesan mamengkute supaya yang tajungkang. Ujar dia. Kada boleh diulah-ulah bahasa kayak itu ada boleh. Kan ada tugas Jibril Mikael jamnya tuh mairingi bener ya. Padahal malaikat Jibril lawan Mikael itu memingkutin apa ngaranna memingkuti tali kekangnya tah. Jadi ada kendalinya, kalau lah tali kendalinya, kemudian ada talinya. Nah itu dipingkuti oleh malaikat Jibril lawan malaikat Mikael di samping kiri kanan Nabi kita.
Adapun Israfil kada teu kisah lagi. Rupanya mendangani tadi aja tah mendangani membelah dada. Lalu nang mengawal Nabi kita perjalanan menuju Baitul Maqdis ini nang pertama. Jadi disebutkan di dalam Al-Qur'an kisah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Insyaallah karena mungkin akan datang kita membicarakan tentang ayat ini. Luar biasa itu ayat. Cuma supaya tak banyak kisah sedikit lah kita ambil kisah perjalanan Nabi. Pertama-tama lah, ketika sudah berjalan itu beberapa lama, lalu tiba-tiba disuruh oleh malaikat Jibril bemandak. Nah lalu bemandak, lalu disuruh Nabi kita turun. Jadi dikendaliakan tadi burak, diisyaratkan bemandak maka bemandak burak. Lalu disuruh Nabi kita turun, inzil fasalliha huna ujar malaikat Jibril, turun dan ikam sembahyang di sini. Lalu Nabi kita turun lalu sembahyang 2 rakaat. Betuntung sembahyang naik pulang Nabi kita, lalu ditarik pulang kendalinya berjalan pulang burak. Nah ketika di atas sudah Nabi kita sambil berjalan, lalu Jibril bertakon, tahulah tadi di mana ikam bemandak tadi, nang ikam sembahyang tadi, kada tahu aja Nabi. Kada dipadahkan Bang. Itu ujar malaikat Jibril adalah Thaibah ngarannya. Thaibah. Wa ilaihal muhajarah, kasinilah kaina ikam hijrah. Nah, jadi ini pemberitahuan sudah daripada malaikat Jibril itu secara resmi bahwa Nabi kita cagar hijrah. Karena memang Nabi kita sudah 2 tempat. Asalnya kan perintah Allah tadi itu kisahnya, asalnya orang-orang nang lemah, orang-orang nang tertindas di negerinya, itu ujar Allah, bukankah bumi Tuhan luas, alam takun ardullah wasi'atan fatuhajiru fiha. Jangan dirasakan kayak itu aja asalnya. Lalu Nabi kita nang pertama-tama mendengar ada satu raja nang adil, nang kada pernah zalim kepada siapapun, yaitu Raja Habasyah. Maka disuruhlah sahabat-sahabat pergi ke Habasyah. Lalu nang kedua ketika Nabi itu tamimpi ada kelola melihat pohon-pohon kurma, kebun-kebun, lalu keluar cahaya Islam di situ. Lalu Nabi berangkat ke Taif karena mengira boleh jadi itu adalah Taif. Ternyata salah juga. Jadi lalu sekarang jelas sudah bahwa ikam kasini sebenarnya tempat hijrah ikam ke Thaibah ngarannya, atau Yasrib atau Madinah Al-Munawwarah. Jadi disitulah Nabi singgah, karena kasitulah Nabi. Jadi sudah dibawa dahulu, jadi Nabi sudah biasa, walaupun lagi kekanakan Nabi pernah sekali. Nabi kita pernah sekali ke Madinah, yaitu ziarah ke kubur Abah Sidin, lawan Mama Sidin dibawa. Jadi pernah sudah, cuma lagi halus. Karena Abah Sidin itu dikuburkan di Madinah, di satu kampung tempat satu suku nang disebut Bani Najjar. Bani Najjar itu adalah dari suku Bani Najjar, itu adalah bini daripada Hashim, datuk Nabi nang bangkaran Hashim itu kawin lawan seorang perempuan dari Bani Najjar. Bani Najjar itu adalah orang yang sangat mulia di Madinah. Sementara Hashim itu pun orang yang paling mulia di Mekah pada waktu itu, paling sugih, lalu kawin dengan perempuan dari suku Bani Najjar. Itu terkenalnya suku Bani Najjar itu inya bibiniannya berhak untuk menalak laki, itu sampai kehebatannya dah. Satu-satunya bibinian yang berhak menalak laki bubuhan Bani Najjar. Bilanya kali cocok talaknya lalakian. Itu zaman baharinya atau zaman jahiliyah. Dan itulah nang melahirkan Abdul Muthalib. Jadi Abdul Muthalib itu sabalah orang Makkah, sabalah orang Madinah, kayak Nabi Abdul Muthalib dari. Jadi karena Abdullah itu garing di tengah perjalanan itu dirawat oleh Bani Najjar tadi, karena abahnya sendiri Abdul Muthalib orang situ juga, mama nini oleh Abdullah itu orang Bani Najjar. Lalu dikuburkan di situ. Jadi waktu umur 6 tahun Nabi kita dibawa oleh Siti Aminah ziarah ke situ lawan Ummu Aiman ngaranna. Ummu Aiman itu budak peninggalan Abdullah.
Nah, lalu bulik sampai di Abwa itu sasalah Madinah lawan Makkah, meninggal pulang Siti Aminah. Kayak itu kalau isanya, maka buliklah Nabi kita ke Makkah beserta dengan Ummu Aiman, diserahkan kepada Kai Sidin Abdul Muthalib, diharagu oleh Abdul Muthalib sampai meninggal Abdul Muthalib, lalu diserahkan ke Abu Thalib. Ummu Aiman ini mengiringi terus sampai kawin lawan Siti Khadijah, dikawinakanlah Ummu Aiman dengan orang Madinah, melahirkan Aiman ngarannya. Jadi disebut Ummu Aiman ngarannya Barokah. Dimerdekakan oleh Nabi, sesudah dikawinakan dimerdekakan, lalu dikawinakan. Imba itu kaina meninggal, abahnya Aiman nih meninggal, kawinakan oleh Nabi lawan Zaid bin Harisah, melahirkan Usama bin Zaid. Terus berangkat pulang Isra Mi'rajnya dari Taibah. Tahun-tahun disuruh bemandak pulang. Nah, cepat perjalanannya, satu umat aja tadi tuh lah. Padahal antara Makkah Madinah itu aja tuh 450 km. Babis saja kita 6 jam. Amun orang bahari seminggu pokoknya hanya sampai. Ada ini satu umat aja, tahu-tahu sampai di Madinah. Begitu berangkat, kada lawas pulang, tahu-tahu bemandak pulang, suruh turun, kemudian suruh sambahyang, turunlah Nabi sambahyang. Yang begitu naik pulang, takuni oleh malaikat Jibril kayak itu berdudi tak, tahulah tadi di mana kamu sambahyang, kada tahu aja Nabi. Itu adalah pohon nang ikam sambahyang tuh di bawah pohon, di situ bahari Nabi Musa istirahat sesudah kauyuhan dikejar oleh tentara Fir'aun. Ikam itu berada di satu daerah nang disebut dengan Madian. Nah, jadi Madian itu sudah para baampah ke utara aja perjalanan dari Mekah nih ke utara itu Madinah, terus lagi ke utaranya lagi jauh benar, tapi jauh pada Mekah lawan Madinah, antara Madinah lawan Madian itu jauh lebih jauh daripada antara Mekah lawan Madinah. Jangannya ada peta nih ulun pada akan menang. Nah gambar kayak itu lah Laut Merah kayak itulah. Yang sebelah sini artinya Asia, sebelah sini Afrika, itu di ujungnya tuh ada Batamo atau tanahnya tuh tanah aja, itu daratan Sinai ngarannya adalah. Nah bilanya turun ke bawah, itu ke bawahnya menuju ke Arab, itu kayaknya di situ adalah disebut dengan Madian. Jadi bahari jalan wahini sudah ada terusan Suez ngarannya. Nah bilanya betarus ke Mesir. Jadi mulai di Mesir itu buka Nabi kita mengelilingi Laut Merah, itu meminggir Laut Merah sampai menyubalah pulang udah kayak huruf O berbalik gitu nah sampai ke Madian. Itu Nabi Musa imbah nang menampiling orang sampai mati tah. Selesai oleh tanah itu kisahnya tah. Madian. Di situ negeri Nabi Syuaib. Itu pelajarannya nang jelas itu bahwasanya Nabi kita itu tadi dibawa kepada sejarah. Ini tempat nang berberkat di sini. Di sini pernah bahari Nabi Musa. Perjuangan Nabi Musa itu berat. Dan sampainya melarikan diri tadi tuh kayak itu buka. Ujar tuh ada nama menyebutkan itu ada nang 8 hari 8 malam, ada nama menyebutkan 12 hari 12 malam. Buka kade bemandakan. Ayo siapa kau buka 12 hari 12 malam? Nang dimakan itu sambil buka. Itu rumput di pinggir jalan ini, nah sambil buka diambil napa nang ada aja daun napa rumput napa dimakan sampai hijau aja kelihatan parutnya sidin tuh berwarna hijau karena di dalamnya rumput. Dan sampai nang akhirnya sudah selamat masuk ke kota Madian. Itu ke Madian tuh hanya berbulik karena batas antara kerajaan Fir'aun lawan nang bukan kerajaan Fir'aun Madian. Jadi ketika sampai ke batas kota Madian, disitulah berbulik tentara Fir'aun. Lalu hanyar kawat Nabi Musa selamat. Lalu duduk di bawah pohon itu, lalu melihat orang-orang sedang menginumi kambing. Biar kisah sedikit kisah ini lah, supaya ada sejarahnya sedikit lah. Menginumi kambing. Lalu ada 2 orang perempuan nang bejauh, kada beparak di situ, ada berebut-rebut mau umpan nih. Lalu inilah nang ditakuni oleh Nabi Musa, kenapa ya maka dompat tuh orang mau umpan nih, ini kambing ikan banyak juga, kenapa maka apa kada dingin ume kata kami kan diberiakan orang, abah kami ini dimusuhi orang, jadi termasuk kami tahu nih anak abah kami nih orang kada diberiakan orang, kecuali kan orang bulikan hanyar kami manginumi. Itu nasib nabi-nabi itu, ini anak Nabi Syuaib kayak itulah tadi tuh hingga dimusuhi orang, di mana-mana nabi-nabi itu dimusuhi orang.
Lalu ketika orang nyabulikan ampihan sekalinya sebelum menyebulikan ditutupnya lawan batu saling kenalan sumurnya tadi anggaran kada kawa pulang maminam. Disitulah Nabi Musa nang menolong. Nabi Musa diberi Allah kekuatan kayak 40 laki-laki. Lalu diangkat sidin saurangan padahal seorang uyuh kayak itu sudah keuyuhan tadi kayak itu kau aja lagi mah angkat diangkat oleh Nabi Musa lalu digayungiakan dingin umi. Sudah sampai habis berataan kambingnya. Ada yang menyebutkan itu 40 kambing, 40 hikung. Kadang banyak benar ke 40 hikung kambing. Andingin umi berataan, itu hanya bulikan. Hanya Nabi Musa duduk di bawah pohon itu pulang, bekas pemulaan duduk tadi. Disitulah nang doa Nabi Musa, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairim faqir. Lalu datang siapa? Salah satu daripada bibinian tadi pulang. Maambili karena nang ini ke rumah ini datang ke rumah takajut Nabi Syuaib nih napa maka lakas benar biasanya lawas sih kami hanyar babuliknya ada bae nang menolong ujar kayak itu tadi orang asing kan di desa dia nu kita ujar Nabi Syuaib ambile orang asing berarti kita tarimanya sebagai tamu apalaginya sudah menolongi kami. Lalu salah satu daripada dua ini nang bersemangat dah. Jar Nabi Syuaib kene lawan nang ading lawan saikong eta lawan nang saikong ikam bemasak siapakan makanan ikam ambile ujar nang saikong ulun aja bae nang ambile jadi sudah ada gejala-gejala biar aja kakak nang bemasak aja kayak itu itu teh kisahnya tuh iya nang tamsi ala istihya fajaat ihdahuma tamsi ala istihya maka datanglah imbahnya tuntong nang Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ya Allah ulun ini fakir ulun ini sangat berharap kepada apapun nang pian bari. Itu satu pelajaran Nabi Musa kan diminta upah tetapi minta lawan Allah mengadu lawan Allah kesakitan sedin kadada apa-apa harta kadada makanan kadada duit kadada kepatuhan kadada kayak itu dan pada saat itu mengadu lawan Allah datang pertolongan Allah melewati bibinian tadi anak Nabi Syuaib fajaat ihdahuma tamshi ala istihya tiba-tiba datang salah satu daripada dua orang perempuan yang ditolong tadi berjalan ala istihya dengan malu-malu. Jadi ini aja satu pelajaran gesan bibinian bila betamu lalakian itu harus malu-malu jangan kurehing apalagi sampai nang kada tahu sopan menggoda lawan laki-laki cowok jaga itu lain kelakuan perempuan nang baik itu jadi harus merasa sopan lawan laki walaupun bepandir juga. Sesungguhnya abah menyuruh pian datang ke rumah sidin hendak berterima kasih kayak itu karena pian sudah menolong ulun. Lalu ayo ajar Nabi Musa ini karena Nabi Musa tahu ini pertolongan Allah tadi tuh melewati ini lalu berangkatlah ke rumah Nabi Syuaib berjalan di muka asalnya yang itu aja angin betiup lalu tak buka landau ujar Nabi Musa kamu ke belakang jangan di muka lagi aku tak ganggu. Lalu di belakang ya nang mamadahan sambil di belakangnya belok kiri ya belok kanan maju jalan yang itu tuh. Tuh tambahan ulun bener aja bang itu tuh. Lalu sampai ke rumah dijamu oleh Nabi Syuaib. Lalu terima kasih Nabi Musa contoh hendak turun. Baik Nabi Musa hendak turun orang ini menggamit pulang lalu bah aja. Ya kapan diberikan bulik bah aja suruh meragukan kambing kita aja. Ini pulang. Ini ada apa-apanya juga pulang Kenapa gerangnya Nabi? Iya Nabi Syuaib saya tahunya hendak berjalan jauh itu ada tujuannya. Kada bayinya tadi ulun nang pertama orangnya bayi gencang kau mau angkat batu udah nang kedua bayi tadi waktu ulun di berjalan mulai di situ kasihnya inya bayi menyuruh ulun di belakang orangnya orang jujur inya kada culas matanya tuh dijaganya ini orang baik kayak itu pokoknya promosi lah lawan abah Nabi Syuaib pun paham aja juga lalu dikiau Nabi Musa ikam ini ada tujuan enggak kada ada Nabi Musa maka itu ikam di sini aja cuma ikam tahu aku ini bisian anak bibinian sementara ikam lalakian ngalih berdiam di sini jadi satu-satunya jalan nang paling aman ikam ku kawinakan lawan anakku langsung aja supaya aman kayak itulah lalu dikawinakan dengan nang ini tadi juga Siti Safura warnanya
Ujar Nabi Syuaib, ini kambing kuno 40 nah. Kambing kuno 40 nah. Kusarahakan lawan ikam. Sebagai ikam maharagu, sebagai jujurannya. Karena ikam kada berduit. Nah, jadi kawin ini anakku, tapi maharnya ikam maharaguakan kambingku selama 8 tahun. Amunnya ikam kawada lebih sampai 10 baik lagi pang ujar Nabi Syuaib. Nah cuma nang aku minta wajib dulu 8 namanya hendak nang tambahannya sunatnya kayaknya tambah 2 tahun. Itu aku aja Nabi Musa daripada kada degawian apa makan minum artinya dijamin aja, cuma kambing tadi haraguakan. Itulah nang Nabi Musa menggembalakan kambing Nabi Syuaib selama 8 tahun. Di antara kisah nang ajaib, ya mungkin pernah dulu ulun kisahkan, cuma perlu mungkin kada tapi ingat lagi kita ulang kisahnya. Ujar Nabi Syuaib tuh ada tungkat banyak, aku besian tungkat di kamar tuh ambil sebuting gesan ikam mahalau kambing. Lalu masuklah Nabi Musa ke kamar Nabi Syuaib, maka dipilih satu tungkat nang sangat menarik hati Nabi Musa. Nah, ujar Nabi Syuaib ini bagus patut tungkat ini nah, diambil dibawa keluar. Ujar Nabi Syuaib jangan nang itu. Jangan nang itu, silahkan pilih nang lain nang manapun asal jangan nang ini. Aku kadingat tadi menyimpanin nang ini sebuting ini. Itu dikisahkan ujar tuh, itu kisah tongkat warisan itu sampai kepada Nabi Adam alaihissalam. Itu tongkat datang dari surga. Ancamnya nang ngaran bajudo tadi. Kada aja Nabi Musa ulun hendak nang ini. Mun bayi malihat sudah manaksir lawan nang ini. Lalu datang seorang laki-laki yang sebenarnya adalah malaikat Jibril. Ujar malaikat Jibril kayak ini aja nah, kada usah bawa. Ku tajak siapa kau mencabut itu ampunnya. Apa anda pada Nabi Syuaib tuhuk anak mau cabut seorang udah tua adanya kawal lagi. Bayar dijapai oleh Musa diangkat lah tercabut. Nah berarti pas bejudo joy sudah jadi Nabi Musa. Jadi anak dapatnya Nabi Musa, tongkat anak harat dapat Nabi Musa. Lalu diharaguakanlah oleh Nabi Musa sampai 8 tahun. Dalam satu riwayat itu, dalam satu kisah itulah, itu ketika 8 tahun itu jumlahnya sudah menjadi 4.000 kambing. Beberkat tujuh Nabi Musa nih maharaguakan. Untuk 40 ada nama juga asal 400 menjadi 4.000, ada nama juga 40 menjadi 4.000. Walhasil bisa 10 kali lipat atau 100 kali lipat. Nah ketika sudah sampai 8 tahun ringkasnya ujar Nabi Musa, wahai abah Nabi Syuaib, ulun sudah maharaguakan 8 tahun. Nah inilah kambing pian, jumlahnya sudah menjadi 4.000. Jar Nabi Syuaib, jakapang diganapakan, menawar pulang nih 2 tahun lagi nah. Jar Nabi Musa kada ulun hakun aja maharaguakan, cuma cara orang juga bagi hasil. Ujar Nabi Syuaib kayak ini nah, aku bagi hasil. Cuma cara aku bagi hasilnya kayak apa cara pian? Bila anaknya bini gesan aku, bila anaknya laki gesan ikam. Kenapa? Karena selama 8 tahun ini hampir bini terus anaknya, sehingga jadi nang lakas benar berkembang lah. Laki itu cuma secukupnya aja kan, kambing itu paling-paling di dalam 10 hikung bini saya hikung aja, nang lakinya cukup aja sudah, gesan panjalu ngaranna tah. Jadi bilang bini aja. Jadi melihat 8 tahun bilang bini aja kambing, bilanya bini gesan aku, bilanya laki gesan ikam. Ayo aja Nabi Musa. Nah cuma di sini keistimewaan Nabi Musa, imba itu aja dikumpulkan oleh Nabi Musa. Kumpulakan kambing-kambing 4.000 tadi. Lalu dicatok oleh Nabi Musa lawan tongkat sakti ini tadi. Nah tempat makannya, ujar Nabi Musa, barang siapa hendak beranak bini kada boleh umpat makan di sini. Bilanya hendak makan di sini, minum di sini, ini wadah anunya dicatok Nabi diumumkan lawan kambing. Bila ikam hendak makan di sini, minum di sini, beranak laki makalahan. Kambing mendengarkan berataan. Perhatikan lawan Nabi Musa nah. Paham? Artinya paham. Itu tambahan juga tah. Walhasil satahunan itu saikung kada ada bini. Laki aja anaknya berataan, ajaib kalau lah, ajaib. Sampai setahun dikiau oleh Nabi Syuaib, Musa, setahun sudah.
Aku hendak tetap aja rencana mengganapi 10 tahun tetap aja, berarti 1 tahun lagi. Cuma hendak ku ubah peraturan. Bilanya laki gesan aku, anaknya bila bini gesan nikam. Paksain ngaran mintuha, anak-anak katanya berdaya apa bang seorang inggih bahaya inggih kayak itu lagi tah. Cuma Nabi Musa katanya nang kalah akal bang, kamarian dikumpulkan Nabi Musa pulang. Ujar Nabi Musa, kambing-kambing sekalian, mulai hari ini aku rubah peraturan. Bilanya hendak beranak laki, kado boleh lagi umpat makan di sini, kado boleh lagi umpat minum di sini. Catok Nabi Musa pulang lawan tongkat. Bilanya hendak umpat makan di sini, wajib beranak bini. Paham? Artinya paham. Mulai hari itu kada ada lagi nang beranak laki, bini aja pulang 1 tahun. Kada kawal lagi nabi Syuaib artinya. Cumanya nangaran nabi kada bang nang kisah anu tanya jakano ya mbak beraramian bener aja nih lawan Minanto nih orang istimewa juga nih, bukan orang biasa Minanto poe artinya. Kada nang marga menguluh memalar kada bang, paham aja sudah tah. Cuma ya bergaya lah jalanan tah dasar hebat juga artinya Minanto kone manangnya terus. Anakku dapatnya, tongkatku dapatnya, kambingku dapatnya. Sapalah bener tak? Nah kayak itu nih sedikit aja tuh segelintir kisah Nabi Musa di negeri Madian beserta Nabi Syuaib. Walaupun sesudah 2 tahun Nabi Musa kembali untuk bertamu lawan mama sidin, lawan adik, lawan kakak ada tah. Lalu dibawalah bini, dibawa kambing berotaan, saling punya kan. Nang di tengah jalan itulah karena di tengah perjalanan di satu tempat itu Nabi Musa diangkat menjadi rasul. Lalu disuruh berdakwah, jadi salajur aja bulik sekalinya langsung jadi nabi, langsung untuk berdakwah. Dan cuma disitulah tadi nabi kita singgah. Isra Mi'raj ini singgah. 2 tempat tanyalah. Pertama tadi di Madinah, nang kedua di Madian. Masih ada lagi beberapa persinggahan lagi, cuma harinya pinanya landung bener sudah nah. Jam 11:30. Makanya jarulun kisah Isra Mi'raj ini akan berlangsung beberapa minggu insya Allah. Karena kita akan pelajari serinci mungkin nang ulun kawa merinciakan kisahnya tah. Lebih rinci daripada biasa ceramah-ceramah di bulan Rajab. Karena ulun kada hakun lagi diundang ceramah bulan Rajab. Nah, jadi sekali ini aja nah sudah, iya aja sudah kada usah disaru lagi karena bulan Rajab ulun kada hakun lagi. Mi'raj cukup nang kayak ini aja sudah. Cuma insyaallah ulun akan mengisahkan selengkap-lengkapnya nang ulun ketahui insyaallah supaya kita kawa mengambil pelajaran. Jadi tempat-tempat nang berberkat itu disinggahkan di situ nabi kita. Wallahu a'lam. Al-Fatihah ala hadratin nabi Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal. A'udzu billahi min halalin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa la tadhab bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashri wa